Neus ar blamant doden an haiku evit konkour d'ovizeite a zo anen. Hag skolio ar vugale o deus gwelet o labour a feson vid skrivañ haiku, setu maieouen an an richen, a me ma unan, zo vont dare un tanvader deus haiku beskrivel gant ar vugale deus meur a skol. Setu krogon. Klas diouiezek kaon da gentan. Anen en draounien ar gwin o fimoal glas gwir dour ar ster. Anen en draounien ar gwin o fimoal glas gwir dour ar ster. Ur your o redek war an handleb. Yourhaden an auto. Ur your o redek war an handleb. Yourhaden an auto. Zon an dour glas gwir gwelini war an en yen. Buan, ur chokolat tom. Zon an dour glas gwir gwelini war an en yen. Buan, ur chokolat tom. O tistrei eus Paris war an hantiz. An vrei o Tour Eiffel. O tistrei eus Paris war an hantiz. An vrei o Tour Eiffel. Un nen evel un haiku, pe ur valafen. Un nen evel un haiku, pe ur valafen. War hen an distro, koumol duen. Pelorik ar moget du. War hen an distro, koumol duen. Pelorik ar moget du. E neoean a loanet o tansal, hag an nen o lufran. E neoean a loanet o tansal, hag an nen o lufran. Setu derc'hwi bremañ da skrivañ o haiku a da gazne da gonkour tolkurun. Chans va da vepini.